sebagai seterus dalam perjalanan satu. Dan satu perjalanan itu manakan only one step. Kita buat operasi untuk kanser payudara, kita buat reconstruction terus menerus dalam satu step. Tapi itu adalah untuk kanser yang kecil. Mungkin payudara yang kecil. Sebab kan kalau kita buat reconstruction, kita mesti menjelaskan supaya isi yang kita ambil untuk reconstruction itu bersamaan dengan isi payudara yang sebelah. Kalau kan kanser sebelah kanan, tapi kita nak ambil isi daripada belakang ke, kita ambil isi daripada bawah tempat ada lemak, tapi nampaknya isi tak cukup dan tak akan bersamaan dengan isi payudara sebelah kiri. Itu maknanya reconstruction kita buat tapi tak nampak cantik. Yang kedua, kita nasihat supaya reconstruction kalau bolehnya, kalau nak dapat bersamaan, kadang-kadang kita nasihat supaya reconstruction dibuat lambat, lepas tahun, selepas kanser tu dah jelas pulih, kulitnya cantik, kemoterapi dah habis, radiasi dah habis, kita nampak kanser tu tak berulang, baru kita panggil balik supaya kita nasihat untuk reconstruction. Itu adalah kita panggil late second phase reconstruction. Kita buat reconstruction fasa kedua. Ada kemungkinan kalau kanser tu betul-betul berlarutan, stage 3, kulit pun kena, puting pun kena, kanser tu melarat tepi-tepi kulit, itu kulit semua tak cantik. Jadi kalau kita buat reconstruction dengan terus menerus, mungkin reconstruction itu tak akan berjaya. Sebab kan kita belum jelas dengan kemoterapi, dengan radioterapi, ada kemungkinan kanser tu akan datang balik. Itu adalah nasihat yang tak terbaik. Jadi reconstruction boleh dibuat sejurus dalam satu perjalanan untuk kanser yang kecil, payudara yang nampak sihat, kulit yang sihat, kita buat dengan satu step. Tapi kalau nampaknya kanser tu berlarutan, nasihatnya supaya kita jelas buat operasi pertama, buat kemoterapi seluruh bagi semua kansernya hilang, kita buat reconstruction sebagai fasa kedua mungkin setahun selepas. Baik. Dan ini isu-isunya wanita di luar. Kalau umpamanya ya nggak ada masalah, tapi kan semua ibu-ibu kan mau cantik. Jadi di luar tuh banyak godaan, ada implant, ada collagen filler, ada breast mask. Apakah itu Kolagen untuk nak cucuk dalam payudara? Jangan. Okay, Benda-benda baik. yang ada estrogen yang kalau pasang di payudara pun jangan. Itu akan memberikan kesan-kesan yang punya banyak efek samping. banyak efek. Okey, Ya. itulah nasihat. Okey, dan ibu-ibu ya yang lagi mendengarkan. Iya, Datuk. Okey, another very good information, Datuk. Okey, kalau sudah siap operasi, apakah bisa dengan secepatnya itu langsung membuat rekonstruksi untuk payudara? Ya, karena perempuan itu kan trauma ya, Datuk ya. Yes. Kita betul-betul down dan kita mau pemulihan yang cepat. Dan itu yang kadang-kadang mungkin yang memperhatikan seseorang itu untuk datang untuk operasi. Yes. Ya, so kalau masa pemulihannya itu dengan masa untuk kita buat reconstruction untuk breast. Untuk reconstruction payudara ada dua cara. Satu cara adalah kita buat reconstruction sebagai seterus dalam perjalanan satu. Dan satu perjalanan itu manakan only one step. Kita buat operasi untuk kanser payudara, kita buat reconstruction terus menerus dalam satu step. Tapi itu adalah untuk kanser yang kecil. Mungkin payudara yang kecil. Sebab kan kalau kita buat reconstruction, kita mesti menjelaskan supaya isi yang kita ambil untuk reconstruction itu bersamaan dengan isi payudara yang sebelah. Kalau kan kanser sebelah kanan, tapi kita nak ambil isi daripada belakang ke, kita ambil isi daripada bawah tempat ada lemak, tapi nampaknya isi tak cukup dan tak akan bersamaan dengan isi payudara sebelah kiri. Itu maknanya reconstruction kita buat tapi tak nampak cantik. Yang kedua, kita nasihat supaya reconstruction kalau bolehnya, kalau nak dapat bersamaan, kadang-kadang kita nasihat supaya reconstruction dibuat lambat, lepas tahun, selepas kanser tu dah jelas pulih, kulitnya cantik, kemoterapi dah habis, radiasi dah habis, kita nampak kanser tu tak berulang,
Ya. baru kita panggil balik supaya kita nasihat untuk reconstruction. Yang kurangnya Itu adalah kita panggil late second phase reconstruction. Kita dapat reconstruction fasa kedua. baik, baik. Ada kemungkinan kalau kanser tu betul-betul berlarutan, stage 3, kulit pun kena, puting pun kena, kanser tu melarat tepi-tepi kulit, itu kulit semua tak cantik. Jadi kalau kita buat reconstruction yang terus menerus, mungkin reconstruction itu tak akan berjaya. Sebab kan kita belum jelas dengan kemoterapi, dengan radioterapi, ada kemungkinan kanser tu akan datang balik. Itu adalah nasihat yang tak terbaik. Jadi reconstruction boleh dibuat sejurus dalam satu perjalanan. Untuk kanser yang kecil, payudara yang nampak sihat, kulit yang sihat, kita buat dengan satu step. Tapi kalau nampaknya kanser tu berlarutan, nasihatnya supaya kita jelas buat operasi pertama, buat kemoterapi seluruh bagi semua kansernya hilang, kita buat reconstruction sebagai fasa kedua mungkin setahun selepas. Baik. Kanser yang kecil, Okey. mungkin payudara yang kecil. Sebab kan kalau kita buat reconstruction, kita mesti menjelaskan supaya isi yang kita ambil untuk reconstruction itu bersamaan dengan isi payudara yang sebelah. Mesti Kalau kan seimbang. kanser sebelah kanan, tapi kita nak ambil isi daripada belakang ke, kita ambil isi daripada bawah tempat ada lemak, tapi nampaknya isi tak cukup dan tak akan bersamaan dengan isi payudara sebelah kiri, itu maknanya reconstruction kita buat tapi tak nampak cantik. Betul. Yang kedua, kita nasihat supaya reconstruction kalau bolehnya, kalau nak dapat bersamaan, kadang-kadang kita nasihat supaya reconstruction dibuat lambat, lepas tahun, selepas kanser tu dah jelas pulih, kulitnya cantik, kemoterapi dah habis, radiasi dah habis, kita nampak kanser tu tak berulang, Ya. baru kita panggil balik supaya kita nasihat untuk reconstruction. Yang kurangnya Itu adalah kita panggil late second phase reconstruction. Kita dapat reconstruction fasa kedua. baik, baik. Ada kemungkinan kalau kanser tu betul-betul berlarutan, stage 3, kulit pun kena, puting pun kena, kanser tu melarat tepi-tepi kulit, itu kulit semua tak cantik. Jadi kalau kita buat reconstruction yang terus menerus, mungkin reconstruction itu tak akan berjaya. Sebab kan kita belum jelas dengan kemoterapi, dengan radioterapi, ada kemungkinan kanser tu akan datang balik. Itu adalah nasihat yang tak terbaik. Jadi reconstruction boleh dibuat sejurus dalam satu perjalanan. Untuk kanser yang kecil, payudara yang nampak sihat, kulit yang sihat, kita buat dengan satu step. Tapi kalau nampaknya kanser tu berlarutan, nasihatnya supaya kita jelas buat operasi pertama, buat kemoterapi seluruh bagi semua kansernya hilang, kita buat reconstruction sebagai fasa kedua mungkin setahun selepas. Baik. Dan ini isu-isunya wanita di luar. Kalau umpamanya ya nggak ada masalah, tapi kan semua ibu kan masalah. Ada satu cara, kita kata kalau kita buat operasi untuk reconstruction, itu adalah satu cara kita katakan, bukan kata mahal sangat, tapi mungkin lebih mahal daripada implan. Implan lebih murah. Implan operasi lebih senang. Jadi kalau kita kan ada pesakit, kita katakan dia nak buat reconstruction tapi nampaknya kanser tu kecil, isi payudara, kulitnya cukup cantik sama dengan sebelah kiri, sebelahan. Kita buat implan terus menerus. Tapi kadang-kadang implan tu, kalau katakan dalam setahun, 2 tahun tu, implan tu sama shape, dia punya shape dia punya size semua sama. Tapi payudara yang sebelah ikut umur akan dia akan shrink. Payudara kita akan mengecut. Jadi ada kemungkinan lepas 2 tahun, 3 tahun, implan tu nampak cantik, sebelah tepi itu mungkin berlainan sikit. Jadi tapi ada perbezaan. Implan kita boleh tukar bila-bila. Jadi kalau tak suka sangat dengan saiz dia, kita tukar lagi sekali. Tapi kalau katakan nak membesar lagi, ikut kalau ada kulit yang cukup, kita boleh besar lagi. Tapi implan ada baiknya. Walaupun dulunya kita katakan implan mungkin menjadikan risiko kanser, itu adalah zaman dulu yang 20 tahun, 30 tahun dulu yang gunakan silikon implan. Tapi aman ya Datuk ya. sekarangnya semuanya bagus. So it's not a problem. Untuk nasihat kolagen, Ya.
Ini very important. Inilah satu-satu penting perkara yang kita tahu. Kolagen tu kita dapat daripada, kita dapat daripada isi ikan, kulit ikan. Kita dapat daripada kuku-kuku semuanya. Kita dapat daripada telur. Kita dapat daripada kebanyakan protein. Kolagen tu adalah untuk menjadikan isi payudara kita jadi penuh. Tetapi kalau ada bara, kolagen, kita yang tahu sekarangnya, kolagen akan melaratkan kanser itu. Asalkan kita nampak macam kolagen tu sebagai macam pokok, dia akan naik daripada akar, masuk ke dahan-dahan, masuk ke daun-daun. Jadi kalau dalam isi payudara itu ada bara, bara itu atau kanker itu akan melarat. Jadi wanita yang ada kanser atau kanker payudara, jangan menggunakan kolagen. Yang penting sekali adalah kolagen yang murah sekali adalah datang daripada mana? Spirulina. Benda spirulina yang kita beli daripada kedai, katakan makan 6 biji sehari, 8 biji sehari. Sebabkan protein spirulina itu adalah glycine dengan proline. Dua benda dalam kolagen ini akan melaratkan kanker. Kita nasihat wanita yang sudah, kalau ada pun kanker, jangan menggunakan kolagen. Walaupun nak rasa cantik, cari cantik jalan lain. Ada satu lagi Datuk, breast mask. Breast mask ni kebiasaannya adalah untuk membesarkan payudara. Tapi benda yang digunakan adalah hormon estrogen. Jadi kalau kita anak muda kita umur 12, payudara menjadi besar, umur 18 jadi besar. Payudara akan menjadi besar selagi ada estrogen, hormon. Jadi kalau kita guna masker untuk apa-apa untuk nak menjadikan payudara menjadi besar, tapi estrogen adalah dalam 70% wanita, estrogen adalah menjadi punca pertama kanser. Berarti tak payah dia. Jadi kita nasihat untuk kebiasaannya, wanita kebiasaannya, asalkan payudaranya sihat. Kalau nak guna kolagen sebagai cara makanan, gunalah makanan telur ke, protein ke, semuanya, alami, ikan, kulit ikan, semuanya ada kolagen. Tetapi untuk kolagen untuk nak cucuk dalam payudara, jangan. Benda-benda yang ada estrogen yang kalau pasang di payudara pun jangan. Itu akan memberikan kesan-kesan yang punya banyak efek samping. Banyak efek. Itulah nasihat. Dan ibu-ibu yang lagi mendengarkan sekarang